Tulai boruok suklumtu le na sittu taka ei hriet chu Mizoram inthlang niin ei hang hriet a. Chun Zonau khawvela ri nei pawl tak, Pathien thu hril hlak, inpakna hla saka rawngbawl hlak Pu Vanlalsailoa a chanchin hi a ni hmel e. Tuhin ei hung suklang ding a na, a chanchin tawite. Tuta ṭuma inthlangna hin a tling le a tling naw khawm lo ni sien la, vote hi iengzat chie an inkar am a ni ti hi ei hung ngaithlak ding ning a tih. ZPM-a inthokin Pu Vanlalsailoa a tling naw tlat el a. Hi chungchang hi ei hung hril ding a nih. Inthlang result a hung suok hnunga Pu Vanlalsailoa chu a tling zo ta naw a. ZPM chun hne takin sawrkarna an chel. Chu ruola chun Dampa biela Pu Vanlalsailoa chu a hrat zo ta naw a. Result a hung suok zo minute tlawmte zoa Zonau khawvela fans hau em em Pu Vanlalsailoa in hnena a chang zo ta nawh. Minute tlawmte sungin Zonau khawvel media a fang suok nghal a nih. Fans ṭhahnem tawk takin poi an ti hlein an tuor hle a nih ti chu ei inhmai naw a nih. Ieng po khawm ni sien la, thil po po hlawtlingna chang vawng hi thil harsa a ni zie a suklang hle. Hma tieng peia hlawtlingna ṭha tak a la chang ngei ei ring a nih. Chun Pu Vanlalsailoa hi ei hriet seng ta angin hla sak thiem, Pathien thua rawngbawl hlak a ni el khela, sap ramhai, foreign hai inzinin Pathien inpaka hla sak hlak a ni leiin fans khawm a hau a. Tuta a ngirhai nek hman hmanin an lar lem ti dingin a tling naw hi an langin ei hang hmu thei a. Hienghai po po khawm hi Pathienin a ta dinga, Pathienin hun a la ti naw ning a tih. Pathien rawngbawltu a nina le Pathien inpaka chawimawi hlak angin Pathienin a la hmang nuom pei a ni awm. Chun an khingpuipa le an inthlau dan la hang ngaithla ei tih. Pu Lalringtluanga Sailo, MNF a inthoka ngir vote 5673 a hmu a. ZPM a inthokin Sailoa in 5366 a hmu bawk a nih. An inthlau zat chu 310 chara inthlau an nih. Vel nawk hun nawk Pathienin a hma ṭhuoi a ta, a la tling ngei khawm ei hang beiseipui a nih. Le khanghai chen kha ei hang suklang thei a nih, ka lawm e.